Ja, kör. Kör bara. Nej, fan. Nu fick vi plötsligt två. Ja. Alltså, det hade DI ordentlig och Kalvik efter. Nu fick vi två och Conrad då här. Oj då. Men ja, det för Sigurdian tog och ristade och andra så. Han går och håller den. Ja. Så ska jag ordna Lucy. Ja, swap kamera. Ska vi se, swap kamera, det är den här. Ja. Ja, den har jag fått. Technology! Ja, det var heldigvis en ting alltså. När jag har hållit på att laga till samlan så tänkte jag bara, okej, okay, så det är en pain in the ass att folk eller att kameran inte är riktig med. Alltså, det är så jag tog, lagde bara en. Page not found. Ja, ja, ja. Nej, kanske står det. Okej. Det är länken ut för att klicka färdigt. Ja. Flink. Technology. Det är bra att du tog upp det här. Nice. Ja. Alldeles. Sån, då är jag det. Yeah. Vi kan gå här sen på. Han vill höra ekko. Du, jag klarar inte att streama. Nej, men det är sån ja. Jag hör mig själv. Jag klarar inte att snacka när man gör det. Det går inte för mig. Det blir ju sånt som det klippet av den leffen på banden. Ja, akkurat. Det är för akkurat som. Nej, men jag tror jag mer att han har spelat en del i det sista. Jag tror han spelat en sån 4 gånger för 2 veckor sedan eller sånt. 3 veckor sedan. Kan han komma med och ja. Tom. Ja, Tom. Uansett så... Tommy är alltså mycket coolare än något annat. Nej. Och jag tror det är 3-1. Conrad vann första gången. Men eller så är Tom vunnen också på min sida. Jag är ganska sikker på. Han Tom är ju kämpegod. Ja, nu följer vi länken. Vänta dig, losers. Kan. Nej, ja, du är ja. Tänker jag väl alltså. Du har Fox Bracket. Är det så du vann? Men du har folksbracket. Nej. Ha? Spelt du upp? Du och Conrad? Ja, kurs. Ah. Ja, ja, sen. Wait, what the fuck? Du kan mötas i kurs, så du kan mötas igen. Ja. Oj. Bad TO. Wow. Wow. Dålig sidig. I losers, I miss. Efter han entrar bracket från losers så rannar det. Alltså, hvis någon har lyst att se skikkelig seeding porn, fær på eller massen seeding porn, fær på round one pools. Hæ? Eller pools, pool 1. Pool 1, kan man kalt det? Nei, nesten seeding porn. Ah, ja, ja. Alle bare 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0 til. Så nettopp på det, ikke sant? Nesten perfekt. Ja. Det var bare han rogalendingen som fucket opp. Ja. Stavanger. Ja, dro han. Ja, ja han dro... Efter han var färdig, han skulle... Kassan drog. Han... Spicy kid. Han nya. Ja, den syns igen. Ja. Ja, jag vet. Men det är nice, då får vi kanske han på fight night. Sätt lite närmare sen. Ja. Ja, hvis vi får han på fight night så är det grej. Du? En ting, vi vurderte om vi skulle bara köra sån dobbelt brunt. Ja. Weekly, för att få dig. Jag har hört det, det hade ju varit kul. Men ja. Jag vet inte om det... Ja, har dere, blir dere å holde på hver uke? Nei, det er annet hver. Så det er, ja, liksom, det, så det er liksom sånn, det er bomma. Ja. Men blir dere å holde på i påsken? Ja, det I påsken da er jeg ikke her. Så... Okay. Nei, men om vi skal ta en dobbelt brunt da, eller noe sånt. Det går vel an. Eller bare start på... jeg må høre. Ja. Det kommer an på. Ja, så. Kjør dobbelt melee i stedet for det kunne jeg gjøre, men dessverre har brunt flere attendants. Ja. Du kan ikke... What the fuck? Brult eksisterer ikke engang. Hvordan kan du ha mer utendt? Brult eksisterer ikke engang. Hva mener du?
Det är brult. Brult. Han är... Så var det där. Det var väldigt bra, Tom. Och Jonas. Ja, ja. Det blir på 17 april uansett, tror jag. Nej, då. Jag blir bara skvatt. Alltså, jag tog en fråga ut av sig. Det är 6 månader sist gången jag fick mig så här för att få det. Och bara destroyade den. Det var jävla ängsamt. Oj! Oj, det var sick att du kunde... Lite jank. Jag har missat den här resten. Typ man har ju aldrig färdig. Spiller någon? Du destroyade den. Nej. Då kommer inte Lasse på sin som är puss. Ja, han har bor i Lasse, Horten. Sen Koda. Hallå. Det är John. Han får se Koda. Han har kortare resetiden. Ja, hejsan Jonar. Legenden själv, ja. Är inte Jonar död? Ja, Jonar är ju på stream nu. Jonar är på stream, vänta sig vänta. Han spelar Fox. Ja, du säger ju det. Ja. Jonar är sin Fox. Han har funnit sig själv igen. Han har funnit sig själv. Funnit sitt sanna kall. Ja. Ta då, han tar då utseendet till Tom. Ja, Spaces helt fel. Det är så fint. Oh, det här är faktiskt en oj. Oh, han lämnade faktiskt. Jag kommer ut och har en format i bytet. Bet. Conrad ser ut som Pagy. Nej, det gör han inte. Conrad ser ut som en hobby. Oh! Oh! Oh, shit down there! Oh! Det är Jonar här. Så själva spelar om två pers. Hä? Robert? Tog tredje kul kod. Nej, du, visst, Jonar har förbildat det värsta av Jonas semi-stoftigt. Nu är det streamen på semi-stoftigt. Nej, Jonar har väl varit sida över Tom, men... Ärligt, Jonar hade säkert varit sida över Henke egentligen. Nej, men Jonar har faktiskt slått med sådana här allra bästa tränare. Vänta, hade Jonar varit sida över Henke? Ja, det vill jag med dig. Han hade varit inaktiv. I guess. Jonas har slått mig i allbästa treans, det fanns med en. Som en? Men han har slått mig i allbästa treans. Han är bra datasätt. Du är bara Jonas 2. Jonas 2? Jonas är sin... Du är prototypen. Nej, Alfa Jonas. Alfa Jonas. Jonas sin game record på Battlefield är 5-1. Jag skulle spöra... Skulle du vara med och spisa sammen? Etter det her. Etter det her. Får du bare kjøpt den her? Kan ikke vi bare bestille pizza til Lytta? Kan, men han skulle si at jeg spiste dritmyk ut sånn. Ok. Så er vel helst ikke. Ja, nei, det er Egon. Det er litt dyrt da. Ja. Vi kan bestille pizza. Jeg skal bare drikke vatten. Skal jeg spise... Jag på butiken och har hem och så ska jag spisa en okej. Okej, det var nästan något spicy där. Fick jag den då? Det var väldigt dålig uppe. Oh, Jesus Christ. Jag kände länge sedan jag har spelat en mele för den får upp. Oj då, det är inte det. Gå rätt från att vara inaktiv sida för dig till att spela hardt. Ja, jag får ont att vara aktiv. Jo, men når du ikke har... Ja, liksom ikke vant. Ja, ja, ok. Vant, ja. Ja, vi skal prøve å holde dobbelt brud på den, så kan du attende. Vi trenger easy this. Jeg må... Bare gjør handstretches, bare... Sånn, gjør litt sånn her, og... Jeg fyrer opp Caitlyn. Caitlyn Mac... Caitlyn McGee heter hun vel? Ja, noe sånt da. McCaitlin. Åh, der var det STI. Jeg vet ikke om det er kjent nå, men Tom er ganske obsessed med STI. Jeg vet ikke om jeg har fått med meg. Men nu vet jeg ikke. En ting av oppdraget. Tom er kjent med det. Hva mener du? Hva mener du? Ja. Tom, hva mener du? Det är vanskeligt att förklara. Men av och till stämmer man på Foxen. Av och till. Ja, av och till. It do be like that sometimes. Ja, av och till så är man bara född att vara Foxen. Jag vet inte. Oj, nästan. Jag kan säga att Conrad är Falcon 1. Ja.
Falco main Falco planet. Dude, Conrad er Nord-Norges Bobby Big Balls. Ja. Det er samme land av fitte, vet du. Kom igjen med Hørsel Verne og Flex Fest. Åh, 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 le big off. Får du bare de her på den plassen du gjør? Ja. Det der om Conrad skulle bare homiestoppe. Nei. Ikke du, hvis du ikke har vunnet, eller hvis du har vunnet på den, kan du ikke gå tilbake. Med mindre dere gentlemen. Med mindre dere begge gentlemen. Ja, med mindre dere gentlemen. Hvor er Krones? Jeg vet ikke. Han er fortsatt i Trondheim. Han er veldig Let's Trondheim. Let's go, Møkdøk. Men Krones er fortsatt i Trondheim. Let's go, Møkdøk. jeg tror ikke Krones drar på Trondheim-lokkenes, fordi han gidder ikke våkne så tidlig. Han gidder ikke våkne så tidlig. Hei, Sandseile. Nei, men hallo. Jeg er Agecraft, tvil. I poppen. Big X. Big Doubt. Men det er veldig best. Vel, han burde dra. Nei, men hallo? Jeg har sagt det da, men... Shinsu i chat. Hype. Gode hype. Er ikke det by the way, Lady Spot på Sameland? Jo, by the way, Lady Spot på Sameland. Jeg tror Sander tok den opp, men... Men jeg tror alle... Nei, Sander, Håvard. Håvard, ha. Ja, men han skulle jo søve på sofaen, var det ikke det så? Ja, så jeg lurer på om... For vi har plass til en til. Jeg lurer på om vi har plass til en til. Come by the way. Så vi må ha en person til i hytta vår. Skal Håvard sove i våre hytta der, lykke. Ok, la det plass til en til. Gjør det til først. You heard it here first. Ledig rom med Victor Alsos, Isifis og Gaben. Hvem som ikke har lyst til å sove på det rommet? Ja, Sverre er ikke en del av det lenger. Ja, Sverre er bare... Han bare beiler. Han beiler. Beiler hardt. De var gode. Føler Conrad har rett i riden, og han liksom ikke er riktig. Ja, han har riktig riden, men ikke riktig tidspunkt. Jeg føler at han mistegner ofte edgekallet. Ja. Eller hvis han kanskje hadde vært litt mer patient. Åh, god det, smash DI. Jeg tror ikke det var smash DI. Nei, kanskje ikke. Jeg må bli bedre på smash DI. Eller alle burde egentlig bli bedre på smash DI. Fyre opp Ancient Punch. Jo. Vet du det smash DI ikke burde gjøre? Nei. Det er veldig godt spørsmål. Bros DI, siden melee er ikke et smash DI, det er bros DI. Ja. Det er egentlig bare hentet smash DI for bruk. Ja. Ja. Nei, det er jo hentet. Altså... Nei, altså, jeg burde bli bedre til å smash the eye Fox in up here, og så burde alle andre bli bare verre på det. Ja, alle andre blir verre på det. Jeg minner på om at jeg er verdens beste bulte. Kan ikke være mer? Kanskje den er. Ok. Var det ikke, The Real Henke hadde ikke lyst til money match den gangen? Ja. Eller han, fake Henke. Ah ja, fake Henke, ja. Fake ass bootleg Henke. Jeg trodde han ikke kom på Genesis. Han gjorde det flott. Nei. Han er en kjærlig flott. Ja. Og så ja, han er mobber. Dansk kom til Louis. Ja, til Louis. Hvem da? Nei, det er fake Henke. Det er en fyr som heter The Real Henke. Som lager YouTube-video. Som lager YouTube-video. Og han var mobber. Ja. Tydeligvis. Og så var han tydeligvis også skikkelig rik. Han er på en rik familie. Han er skikkelig kvit familie. Der hadde han edge kom. Cool. Mens du er motsatt. Du er jo Nibro. Nei. Du er ikke samme. Du er full samme, eller jeg vet ikke om du er full samme. Han er en fjerdedel. Du er med, du er en fjerdedel samme. Samme som meg. Og David, faktisk. Jeg er litt kven. Du er litt kven. Ja, men det er god blanding, det. Altså, kven. Nå snakker vi minoritet. Ja. Nå snakker vi minoritet. Hvor er kven ting, ja? Forresten, ta og kjøp litt bitcoin fra meg. Kom med. Ikke kven, men halvt finsk. Det, vel... det er en minoritet, det. Du er moderne kven. Du er sånn postmodern. Ja, ja. Du er sånn postmodern kven. Ok. Ja, GG. Jonar, hvorfor kan ikke du komme hit i stedet?
Oi da. Nu skjer det ting. G. Nu kan du se ting. Konrad. Nå er Konrad gjør det. Å nei! Ok, jeg vil kanskje se. Backer det, jeg har vært bedre. Offside, ja. Til himmelen du går. Nei, nice. Vent, han døde av Sia. Nei, game 5. Litt godt. Jeg er ikke vant til sjakk. Det er det jo, det er det jo, Lasse. Hey, Jonar, ta gå hit. Gå hit. Ja, gå. Ja, vi savner jo. Vi savner Jonar. Hæ? Hva sa du, Arne? Hvor er det han bor, da? Jeg vet ikke. Ja, jeg vet ikke. Han bor, jeg så han gå på bussen en gang ved videregående. Borte på Jeg har også sett Jonar en gang. bottom text. Altså, jeg tror vi kan være enige at han eksisterer. Ja. Jeg tror jeg blir det. Og Leeches, skal vi spille sjakk? Commentary. Sjakk. Du får spille sjakk med Martin når han er tilbake. Hva spør Henke? Hvor du bor han? Hvor du bor han og hvorfor du ikke kommer hit? Hvor du bor og hvorfor du ikke kommer hit, sa han. Vi savner jo det. Pepe henne. Pepe hands. Ja, da bor du rett ved siden. Ja, du bor rett ved siden. Det er bare å gå rett ut døra, så er det han. Jeg gråter bare. Same. Jeg gråter også. Kan dere også ta inn ut han også? Hvorfor det? Nei, jeg lurer på den siste meldingen. Åja, age card. Ok. Nei, ikke ta inn ut. Det tar ikke ut for rett. Det er purge. Alright. Stadium shenanigans. Det var ikke stadium shenanigans. I lied. Ok. Veldig trengt action som det funker. Ok, det kan. Vi likte det. Ikke bait oss om det vi har. Jeg smakker sammen i gang clean. Same. Ok, vent. Kommer det enda bak den der, så du? Jeg vet ikke om han eier siden jeg lukker. Ok, chat. Place your bets. Place your bets, sier du. Yui bet. Yui bet. Side bets. Yui flip. Sidebets på U-bucks. Sure. Hvor mange U-bucks på meg? Nei, det er litt sent nå. Ja, det er litt sent. Eller nei, jeg mener, jeg bette på Tom. Jeg bette også. Jeg bette også på Tom. I'm clean. Vel, det der er time. Purge away from. Jeg må være litt unik. Jeg bette på Conrad. Nei, jeg gikk ikke bette. Skriv slash timer til å si yes. Et sekund. Jeg gikk noe vits. Dette er jo less eyes. Less eyes. Less eyes, ja. Ikke jeg vel. Lesser blikk. Ikke så mye folk kan gjøre under bana. Veldig vanskelig å komme seg opp. Ja. Mot valpen. Du må ha en prangle. En prangle? Du, jeg spilte mot en sånn boxfeel på Phoenix Blue. Han gjorde det i England. What the fuck? Ja, men... Han var ikke så god med å komme i England. Nei, men det er bare han det. Han gjorde England. En no. Prangle? Yeah, that's it. Tommy wins again. Nei, da er det Henke og Vettis.